Tadi gol su paling setengah mati, gol dulu. Abis ini sapa menang? Makaring. Dong pung piala. Dong piala. Nomor apa kamar? Seng gagal. Beta bilang, kalau gitu, dia bilang, kalau gitu. Barang ada dia, bisa jadi. Panjang sampai sekarang mungkin sudah 100. Karena dalam grup pas masuk di oke, satu ada dalam grup, ya, jadi itu kan mau balik juga. Sekalian. Nonton.